Ndai zawn rai na, anhte a machye machyang hta mahta let, prat masing hpe jahkrat let anhte galaw sa wa a majaw, kalang lang anhte a prat hta lachyum n pru ai, asak hkrung lam hpe gaw gap ra mat ai aten ni mung law law nga lam hpe e mu lu ai re. Ngwipyaw kabu gara ai chyeju nhtoi manap rai u ga law. Dahpawt kalang mi bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Chyum laika hpe e hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 daw kaji 1. Dai hpang Yehowa a ga gaw Abram kaw shingran hta du nna, Abram e, hkum hkrit et, ngai gaw na a makawp ninggang rai nga nngai, nang lu la na shabrai kaba la nga lit dai, ngu wu ai. Mungga ga baw hpe kaja dik ai prat masing ngu na jaw tawn da ai. Kaja dik ai prat masing. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw tinang a prat a matu kaja dik ai shawng lam a prat masing ni hpe jahkrat let anhte galaw chye ni rai nga ga ai. Dai jahkrat tawn da ai prat masing ni hpe mung dik tsup lu na hpe myit mada let shakut shaja asak hkrung nga ni mung anhte rai nga ga ai. Rai timung, ndai zawn prat masing ni hpe anhte jahkrat let galaw sa wa ai ahkying aten hta e, kalang lang Karai Kasang jahkrawn jahkrang ya ai prat masing n re ai sha, tinang a machye machyang, n-gun atsam ni hta anhte mahta nna, anhte prat a masing hpe e jahkrat let anhte galaw sa chye ai aten ni mung nga re. Ndai zawn rai na, anhte a machye machyang hta mahta let prat masing hpe jahkrat let anhte galaw sa wa a majaw, kalang lang anhte a prat hta lachyum n pru ai, asak hkrung lam hpe gaw gap ra mat ai aten ni mung law law nga lam hpe e mu lu ai re. Anhte Chyum mungga hta e yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham yan Sara a matu kaja dik ai prat masing hpe Karai Kasang jahkrat da ya lam hpe e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 kaji 1 hta, dai hpang Yehowa a ga gaw Abram kaw shingran hta du nna, Abram e, hkum hkrit et, ngai gaw na a makawp ninggang rai nga nngai, nang lu na shabrai kaba la nga lit dai, nga nna, Abraham hpe Karai Kasang tsun ai. Shaloi Abraham gaw Karai Kasang hpe san ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 kaji 2 e hta, shaloi Abram gaw, Yehowa Madu e, nang ngai hpe hpa chyeju jaw na n ta? Karai Kasang e, nang ngai hpe kaning re chyeju jaw na ta? Nga na, Abraham gaw Karai Kasang hpe e san ai lam hpe e anhte mu ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw Abraham hpe a baw galaw ta nga shaloi gaw, shinggan de woi shapraw mat wa ai. Shinggan de woi shapraw nna, sumsing lamu de mada yu u, dai shagan ni hpe nang dang hti yang hti yu u, na amyu matu ni dai hte maren rai na ra ai, nga na Abraham hpe tsun ai. Matut na, ndai mung hpe na a matu sali wunli shatai na matu, jaw na, ngu nna, Hkalde masha ni nga ai Ura mare kaw na nang hpe woi shapraw wa ai Karai Kasang gaw ngai rai nga nngai, nga na Abraham hpe e Karai Kasang tsun ai lam hpe e ndai kaw e mu lu ai re. Karai Kasang gaw Abraham yan Sara a matu grai kaja ai prat masing hpe e jahkrat da ya lam hpe e mu lu ai. Shagan zawn law htam shangun na, ya du nga ai lamu ga, ya kabye nga ai lamu ga hpe e shi a sali wunli tai na matu jaw ya na re, nga na Karai Kasang e Abram yan Sara hpe tsun ai re. Rai timung, dai ten hta e Sara gaw shi a asak hkrung lam hta e masha machye machyang hku na shi myit yu ai, masa lam hta mahta na shi dawdan ai lam hpe e shi galaw ai. Shi asak 76 ning rai sai, Abraham 86 ning rai sai. Hkanan mung kaw du wa ai ya 10 ning rai wa sai. Rai timung, Karai Kasang gaw kashu kasha jaw na, lamu na shagan zawn law htam shangun na, nga na, jahkring hkring tsun ai rai timung, lawan n byin wa hkraw ai, tatut byin wa na masa ni mung n nga zawn re wa shaloi, Sara gaw masa hta mahta na tinang a bawnu machye machyang hpe jai lang let e, shi gaw masing langai mi jahkrat ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw rai ta? Ya shi kashu kasha shaprat na n mai byin sai. Dai re ai majaw gaw, nye a shingnan num Hagra hpe la u, nga na Abraham hpe e Hagra hpe la shangun ai. Abraham mung Sara a ga hpe shi madat ai hte e Hagra hpe la ai. Dai shaloi Hagra gaw na-um nasin rai wa ai. Na-um nasin rai wa shaloi, mayam num Hagra gaw Sara hpe e grai n kaw n law re lam ni hpe e galaw wa ai. Dai shaloi, ndai Sara gaw n dang hkam ai, i, hpa majaw ndai Hagara mayam num gaw, i, na-um nasin rai wa shaloi, i, shi a madu a madu jan rai nga ai, i, Sara hpe n kaw n law di a ta, ngu na anhte yu ai shaloi, Hammurabi law hta e, i, dai ten na mayam ni gaw, mayam num ni, i, tinang a madu a matu kashu kasha shangai ya jang, mayam kaw na lawt lu sai, ngu ai tara nga lam hpe Hagara chye ai. Dai majaw shi gaw na-um nasin re shaloi, shi mayam n rai sai, i, ya shi mahtang madu a matu, i, ndai sali wunli hpe e matut ya na wa rai sai, ngu ai myit ni shi hta rawng wa shaloi, Sara hpe shi n kaw n law di ai lam hpe mu lu ai. Sara mung shi machye machyang hta mahta na, ndai mabyin masa ni hta e shi shamyet shanat nna, shi dawdan dat nna, i, ndai Hagara shi hpe, i, n kaw n law di wa shaloi shi n dang hkam ai. Dai majaw shi Abraham hpe hpa baw tsun a ta? Ngai hkrum ai yubak gaw na a ntsa e du u ga, nye a shingnan num hpe na lahpyen e jaw da sade ai rai yang, shi na-um nasin re ai chye jang, ngai hpe n kaw n law di nngai. Ngai hte na a lapran e Yehowa jeyang ya mi ga, nga na shi Abraham hpe aput angun ai lam bai galaw ai. Dai shaloi Abraham hpa baw tsun a ta? I, yu u, na a shingnan dan gaw na a lata e rawng nga ai, i. Dai majaw Sara gaw, i, ndai Hagara hpe shi adip arip shi galaw ai. Dai shaloi Hagara n dang hkam nna, Shura de sa ai lam na hka htung makau kaw e shi hkrap nga ai. Dai ten hta Karai Kasang a lamu kasa shi kaw du sa nna, i, hpa rai hkrap nga n ta? I, na a amyu lakung hpe mung n dang hti hkra law htam shangun na, shi a mying hpe Ishme-ela ngu na shamying na, nga na, ndai gaw e lamu kasa gaw Hagara hpe tsun ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang, i, lajang da ya ai masing n re ai kata kaw, tinang a machye machyang, mabyin masa ni hpe shanat nna galaw dat ai a majaw, i, ndai gaw e, Karai Kasang gaw Ishme-ela hpe hpa baw tsun a ta? Ninghpawt Ninghpang laika daw kaba 16 kaji 12 hta, shi gaw masha a man e namlaw ze zawn tai na ra ai, masha yawng hpe hpyen ai wa mung shi tai na ra ai, shi hpe mung masha yawng e hpyen na maru ai, kahpu kanau ni yawng mayawng a sawm sawn e shi nga lu na ra ai, ngu wu ai. Karai Kasang a mungga kaw nna pru wa ai ga re majaw gaw, Karai Kasang a chyeju ga sadi, kaja dik ai prat masing kata kaw na hkam la lu ai Israela amyu hte e, tinang a machye machyang hta e shamyet nna galaw dat ai prat a masing kaw na hkam la lu ai Ishme-ela gaw, dai ni n mai hkrum ai, galoi mung shada da hpyen ai lam, mungkan hta e byin ai lam hpe e anhte mu lu ai re. Mungkan a ningbaw ningla ni gade, ndai hpe e simsa lam hku na jahkrum ya rai timung, ndai gaw Karai Kasang a mungga hta e, namlaw ze zawn yawng hpe hpyen ai wa, yawng mung shi hpe hpyen ai wa rai na re, nga na tsun da ai hte maren, ndai lam gaw mungkan kaw e dai ni du hkra byin nga lam hpe e anhte mu lu ai re. Dai majaw dai ni anhte ndai mabyin kaw na hpa baw sharin la mai ga ta? Anhte a asak hkrung lam hta e, anhte langai hkrai a matu Karai Kasang gaw kaja dik ai prat a masing hpe e tawn da ya chyalu re ai. Rai timung, kalang lang hta anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta gawng kya mat wa shaloi, anhte masa lam ni hta shamyet shanat nna, anhte a machye machyang ni hta anhte shamyet shanat let, anhte a prat masing hpe anhte jahkrat na, anhte hkrai gaw gap sa na matu, galaw mat wa ahkying aten ni mung anhte hta e nga chye ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw langai hkrai hpe kaja dik ai prat a, mai kaja ai ni hpe hkam la lu na matu, masing hpe jahkrat da ya rai timung, kalang lang nkau mi gaw aten kadun hta Karai Kasang jaw ai, ndai chyeju kumhpa ni hpe e, Karai Kasang kaw na mauhpa lam ni hpe hkam la lu ai rai timung, kalang lang langai ngai a asak hkrung lam hta gaw aten grai na nna, ndai Abraham yan Sara zawn re na myit galu let Karai Kasang hpe kamhpa let la la ra ai aten ni, mayak mahkak lam ni amyu myu hpe lai di nna she, Karai Kasang anhte a matu tawn da ya prat a kaja dik ai masing hpe anhte hkam la lu ai aten ni mung nga chye ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai re. Dai ni anhte a myit ai lam ni tatut lawan dik ai hku na, n byin shi ai aten hta anhte gaw i, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai a matu kaja dik ai lam hpe shawng lam hta masing jahkrat da ya chyalu re ngu ai hpe, ngang kang ai makam masham hte kamsham nna, myit galu kaba ai hte e, anhte gaw Karai Kasang tawn da ya ai kaja dik ai prat masing hpe aten du ai shaloi, hkam la lu ai ni tai hkra, shakut shaja nga na ndai gaw, anhte a asak hkrung lam a matu mai kaja dik ai lam rai nga ai. Kalang lang anhte Karai Kasang a i yaw shadawng shada ai, Karai Kasang anhte a matu tawn da ya, prat a matu mai kaja dik ai masing ni hpe anhte chye ai rai timung, kalang lang hta anhte n kam hkan nang ai, tinang kam ai hku na anhte asak hkrung lam hpe gaw gap mat wa aten ni mung law law nga ai. Chyum laika hta Yona, Karai Kasang shi a matu dai ten hta Karai Kasang lajang da ya prat a masing gaw Ninawe mare de sa na matu rai nga ai. Rai timung, shi n kam ai. Shi bai jahkrat la ai masing gaw Tashu de sa na matu shi hkyen lajang la ai hte maren, Tashu mare de e shi sa mat wa ai. Karai Kasang myit ra ai, yaw shadawng tawn da ai masing de n hkan ai sha, tinang kam ai hku na, tinang a machye machyang, tinang a myit hkawn ai lam hta mahta na masat tawn da ai, jahkrat la ai masing de sa mat wa shaloi, Yona sanghpaw jawn nga ten hta naru kaba ru wa nna, dai ten na masha ni shi hpe panglai de kabai bang kau nna, 5 kan kaw e shi 3 ya tup shi rawng ra sai re. 5 kan kaw rawng nga ten hta e, Yona Karai Kasang a mungga hpe e shi dum wa ai. Karai Kasang shi a matu hkyen lajang da ai prat a masing gaw Ninawe mare de sa nna, kabu gara shiga hpe sa tsun let, Ninawe mare masha ni myit malai lu na re ngu hpe shi hkawn hkrang nna, Karai Kasang a man de e shi myit malai majing lu na hpyi nem tawngban ai shaloi, Karai Kasang gaw nga kaba hpe hkinggau de e Yona hpe e bai sa madawn shangun nna, ndai kaw na shi lawt lu wa let e, Ninawe mare, Karai Kasang shi a matu lajang da ya prat a masing hta shi matut na hkawm sa mat wa ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Yona Karai Kasang a tawn da ya ai prat a masing, kaja dik ai masing kaw shi hkawm sa ai a majaw, Ninawe masha ni Karai Kasang a tara jeyang ai lam kaw na lawt lu ai lam hpe e mu lu ai re. Dai ni anhte mung, Karai myit ra masing hta anhte n hkan hkrup kau ai ni anhte rai nga kun ngu ai hpe anhte hkum anhte dinglun yu nna, myit malai majing lu let, Karai Kasang anhte a matu tawn da ya kaja dik ai prat a masing hta hkan nang hkan sa chye nna, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni hpe hkam la lu let, Karai Kasang a arawng shapraw lu ai asak hkrung lam hpe gaw gap lu na matu, dai ni anhte ni mung Karai myit ra masing hta anhte n hkan hkrup kau sai ni anhte rai sai kun ngu ai hpe, tinang hkum tinang dinglun yu nna, Karai Kasang hpang de Yona zawn myit malai majing hte anhte bai nhtang wa na, Karai Kasang anhte a matu tawn da ya ai prat a matu kaja dik ai masing hta anhte hkawm sa let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shagung ai ni, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la nna, chyeju shakawn shagrau sakse hkam lu ai asak hkrung lam hpe madu lu ai ni tai hkra, Karai Kasang a chyeju hta e anhte ngang kang ai makam masham hte e shakut shaja nga ga. Karai Kasang anhte a matu tawn da ya prat a masing hpe kabu gara hkam la lu ai ni tai hkra, anhte shakut shaja sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte tsun gun jaw dat ai law. Grai chyeju kaba sai.